Baik, selamat sore semuanya. Apa khabar? Selamat datang di hari di webinar hari ini. hari ini adalah uh, bahagian terakhir untuk seri webinar bangun strategi anda. kita akan memulai dalam satu minit ya. Testing, testing, testing. Baik, okay. Okay, baik. Okay, sekarang kita memulai webinar ini. Uh, sebelum kita memulai webinar ini, ini adalah penafian. Baik. Ini adalah komplikasi pembesaran dan tidak mengandung dan tidak boleh ditafsirkan sebagai berisi saran investasi atau rekomendasi investasi atau penawaran atau ajakan untuk transaksi instrumen kewangan. Juga harapkan peringatan risiko di sini. Trading Forex dan CFD membawa risiko tingkat tinggi terhadap modal anda dan sebaiknya anda hanya trading dengan wang yang anda mampu untuk kehilangannya. Yeah. Trading forex dan CFD mungkin tidak cocok untuk semua investor. Jadi harap pastikan bahawa anda benar-benar memahami risiko yang ada dan mencari saran independen jika perlu. Hai, uh, nama saya. Uh, Ketan Ramesh Chandra dan saya adalah analis investasi di Everest Fortune Group. Everest Fortune Group adalah uh, finalis untuk Best FX dan Equity Research pada tahun 2029, uh, 2020 dan juga 2021. Okay, topik uh, ini uh, hari ini adalah swing trading dan ini adalah agenda untuk uh, webinar ini. Kita akan memulai uh, dengan melihat apa itu swing trading. Uh, setelah itu kita akan uh, melihat bagai uh, indikator swing trading dan pola grafik yang khas dan kita juga akan melihat bagaimana kita boleh menggunakan data fundamental sebagai katalis dan uh, kita akan berakhir dengan melihat contoh swing trading ya Jika anda uh, memiliki pertanyaan uh, tentang topik hari ini uh, silakan tulis dalam kotak uh, chat box atau kotak Q&A ya Okay. Apa itu swing trading? Okay. Ini adalah strategi yang berupaya meraih keuntungan jangka pendek hingga mendengar dalam jangka waktu berapa hari hingga berapa minggu. Ini adalah teknik trading yang menggunakan analis teknis yang berdasarkan swing tinggi dan swing rendah yang signifikan untuk mengidentifikasi potensi entry, exit dan juga stop loss. Analisis fundamental juga dapat dimanfaatkan sebagai alat analisis tambahan, tetapi kita boleh menggunakan uh, analisis teknis saja untuk uh, untuk uh, menggunakan uh, swing trading, untuk menggunakan strategi swing trading. Okay, uh, baik sekarang kita lihat uh, pro dan kontra untuk swing trading. Ya? Apa pro dan kontra uh, dari swing trading? Baik, uh, swing trading membutuhkan waktu lebih sedikit dibandingkan day training, Ya, Kita uh, kita menggunakan lebih uh, kurang waktu untuk uh, uh, meng, uh, membuat uh, technical analysis kita, ya. Nah, apabila kita sudah membuka satu posisi, uh, posisi kita tidak harap uh, melihat posisi itu uh, setiap setiap hari, ya, atau set, uh, atau dua atau tiga kali dalam satu hari, ya. Kerana swing trading ah uh, posisi dia boleh boleh uh, ah kita be, be posisi ini uh, dari satu atau dua hari uh, uh, selama ah 1 2 minggu dan mungkin satu bulan juga ya sebab itu uh, apabila kita uh, menggunakan strategi swing trading kita tidak bisa melihat uh, posisi kita setiap hari atau kita tidak melihat uh, posisi kita 2 3 kali dalam satu hari ya Okey. Uh, ini juga uh, strategi ini juga memaksimalkan potensi keuntungan jangka menengah dan menangkap swing market. Ya, dengan menangkap swing market, ya kita uh, meng, kita cuba mencari swing market bearish atau uh, swing market bullish ya atau pembalikan bullish atau pembalikan bearish. Swing trader hanya dapat mengandalkan analisis teknis yang berjerdahakan Proses berdagangan, ya. Kita boleh uh, menggunakan analisis teknis saja. dan kita tidak kita boleh uh, kita jika tidak mahu kita tidak mahu menggunakan fundamental data, ya. Ini ini adalah juga satu strategi yang kita boleh uh, uh, mengikuti. Baik. Apakah uh, Kontra untuk swing trading. Okey, posisi swing trading, ya, dia tunduk pada risiko market semalam dan akhir pekan. Kerana kita uh, kita uh, memilahi kita membuka posisi kita dan kita posisi ini mungkin uh, akan uh, uh, dia akan uh, membuka selama uh, salam, semalam dan juga akhir pekan kita boleh uh, ada Risiko dan apabila market ketika dia gap di open ya kita boleh uh, posisi kita kita uh, boleh uh, kita boleh dapat uh, uh, mengik uh, <coughs> kita dapat uh, posisi kita boleh turun atau naik sampai stop loss level kita ya kerana ini adalah satu risiko yang kita mesti uh, memaham dan kita mesti uh, menggunakan stop loss level yang boleh uh, yang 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 baik ya kita tidak boleh menggunakan stop loss yang uh, yang di, uh, yang dekat ya untuk swing trading kita mesti menggunakan satu uh, stop loss level yang sedikit jauh sebab itu uh, kerana ada risiko market semalam dan akhir pekan okay uh, kontra yang lain market pembalikan yang tiba-tiba dapat mengakibatkan kerugian besar ya. Tetapi uh, namun hal ini ah uh, bisa dihindari uh, dengan menggunakan trailing stop loss atau memindahkan stop loss anda ke break even apabila posisi dalam profit ya. Ini ah uh, kontrak ini boleh kita boleh uh, boleh dihindari ya. Kontrak ini boleh dihindari dengan menggunakan trailing stop loss ya atau memindahkan stop loss kita uh, ke break even apabila posisi dalam profit. Okey, uh, kontra yang terakhir uh, untuk swing trading, ini adalah strategi, ini adalah uh, periode yang memegang posisi yang lebih lama ya untuk uh, mendapat satu profit untuk posisi ini, kita boleh uh, memegang posisi ini selama satu minggu, dua minggu dan mungkin juga satu bulan ya. Baik, okey. Sekarang kita akan melihat indikator swing trading dan pola grafik yang khas ya. Baik, ada banyak indikator yang kita boleh menggunakan tetapi indikator khas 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 yang digunakan untuk swing trading adalah moving averages, Bollinger bands, Stochastic Oscillator dan juga Relative Strength Index, ya. Ada trader yang menggunakan semua empat uh, indikator ini. Ada mungkin ada trader yang lain menggunakan dua atau tiga, ya. Kita mesti menggunakan indikator yang kita memaham dan kita boleh uh, uh, menggunakan indikator ini untuk identifikasi uh, entry dan stop loss dan juga uh, take profit level yang baik, ya. Jika anda uh, Suka menggunakan stochastic dan Bollinger Bands uh, uh, tak ada problem ya jangan jangan uh, fikir uh, anda mesti menggunakan semua indikator di sini tetapi anda mesti menggunakan indikator yang anda memahami dengan baik sebab itu kerana dan apabila kita memahami indikator dengan baik kita boleh menggunakan indikator itu uh, dan identifikasi Uh, entry level yang baik untuk pembalikan bullish atau pembalikan bearish. Baik, sekarang juga kita akan uh, mengenali pola grafik. Ya, Kita juga menggunakan uh, indikator dan kita mesti mengenali pola grafik. Ya, apakah pola grafik yang uh, yang uh, yang khas ya uh, ada wedges dulu kita melihat dengan wedges. Wedges digunakan untuk mengidentifikasi market pembalikan, ya. Satu contoh adalah wedge yang jatuh pada market struktur yang bearish, atau wedge yang naik pada market struktur yang bullish. Juga ada Pendants Pennants kita menggunakannya untuk identifikasi breakout yang baru, ya. Ini terjadi ketika market struktur Uh, berkonsolidasi setelah aksi harga yang signifikan. Ya, kita akan melihat uh, di slide di bawah grafik-grafik uh, untuk wedges, patterns, triangles dan juga head and shoulders. Baik, juga kita juga ada uh, menggunakan uh, pola grafik triangles. Ini dili dilihat sebagai pendahulu breakout jika polanya tidak valid. Ya, dan akhirnya adalah head and shoulders. Dan uh, terbalik head and shoulders juga ya. Head and shoulders digunakan untuk mengidentifikasi pembalikan bearish, sementara head and shoulders terbalik digunakan untuk mengidentifikasi pembalikan bullish. Baik, okay. Ini adalah uh, dua contoh untuk uh, pola grafik wedges ya. Kita ini adalah pola grafik yang naik. Dan juga ini adalah pola grafik yang jatuh. Okey, pola grafik yang naik dalam market struktur uh, yang naik, ya, yeah. ini uh, biasanya menunjukkan satu uh, uh, potensi untuk pembalikan bearish, ya. Yeah. Dan apabila kita uh, bisa melihat uh, wedge yang jatuh dalam market struktur uh, yang jatuh, ini ini uh, biasanya menunjukkan satu potensi untuk uh, pembalikan bullish. Okey, baik. Okey, sekarang kita melihat pattern. Pattern adalah uh, untuk pattern dia uh, identifikasi satu breakout yang baru. Breakout ini boleh uh, terjadi di bawah atau di atas, ya. Uh, harganya uh, berkonsolidasi ya kita bisa melihat apabila harganya naik uh, dengan dengan kuat atau turun dengan kuat dia akan berkonsolidasi dan apabila dia konsolidasi uh, uh, selama uh, mungkin eh uh, 4 jam, 8 jam atau satu atau dua 3 tetapi apabila ketika dia dia breakout dari bawah atau atas ini akan Uh, menunjukkan satu bullish breakout atau bearish breakout. Okey, baik. Sekarang kita melihat uh, pola grafik untuk triangles. Ya, ada tiga triangle ya. Uh, biasanya ada tiga triangle. Ini adalah triangle yang naik. Kita bisa melihat harganya uh, dia naik di atas tetapi dia tidak boleh eh uh, Naik di atas overlap resistance di sini ini adalah satu level resistance yang kuat, tetapi kita bisa melihat harganya uh, membuat uh, lebih tinggi uh, lows ya kita bisa uh, identifikasi price action ini seperti uh, lower highs ya yeah, lower highs ya yeah. dan apabila harganya naik sampai uh, overlap resistance di sini dan apabila ketika dia dia uh, boleh Breakout dari sini ini akan menunjukkan satu potensi untuk bullish breakout. Okey, untuk triangle yang jatuh, descending triangle, kita bisa melihat harganya, uh, dia, dia mendapat satu overlap support atau pullback support yang kuat di sini harganya uh, bereaksi dari level di sini uh, berapa kali, tetapi apabila dia naik, dia membuat uh, swing tinggi yang lebih rendah, ya, dia membuat swing tinggi yang lebih rendah. Ini adalah satu lower highs. Kita bisa uh, identifikasi price action seperti ini uh, sebagai lower highs atau swing rendah, uh, swing tinggi yang lebih rendah ya. Yeah. Dan apabila harganya uh, turun di bawah overlap ya, yeah, dia jatuh di bawah overlap support ini menunjukkan potensi untuk satu uh, bearish breakout ya. Yeah. Dan sebab itu kita boleh beg, uh, uh, membuka satu short position untuk uh, instrumen ini. Baik right. dan juga kita ada uh, triangle symmetries atau symmetrical triangle ya dalam uh, uh, pola grafik ini kita bisa melihat uh, price actionnya atau harga aksi dia, dia menjadi lebih uh, lebih kurang ya kita bisa melihat apabila dia uh, dia naik dulu. Dan dia turun, dia konsolidat, berkonsolidasi sampai menjadi lebih lebih kurang, tetapi dia boleh breakout uh, di atas atau breakout di bawah, ya. Untuk triangle simetris ini uh, sedikit uh, susah untuk identifikasi direction breakout kerana dia boleh harganya boleh breakout di atas atau breakout di bawah. Tetapi untuk triangle yang naik atau ascending triangle ini adalah satu uh, pola grafik yang uh, Uh, sedikit, uh, uh, apa itu? Sedikit, uh, yeah, ya, uh, tidak, yang sedikit easier untuk uh, identifikasi uh, breakout untuk uh, untuk identifikasi satu bullish breakout. Dan descending triangle atau triangle yang jatuh ini juga adalah satu uh, kita boleh identifikasi pola grafik ini dengan dengan senang, ya. Ini untuk identifikasi uh, ascending triangle atau uh, descending triangle ini adalah satu proses yang sedikit senang tetapi apabila kita uh, dapat mencari uh, pola grafik seperti triangle simetris atau symmetrical triangle ini adalah satu uh, grafik yang susah sedikit ya untuk uh, kerana ker, kenapa saya uh, uh, bercakap uh, symmetrical triangle atau triangle symmetries adalah satu pola grafik yang sedikit susah kerana kita tidak boleh uh, identifikasi break up dia dengan dengan uh, dengan confidence yang baik ya. Tetapi apabila kita melihat uh, ascending triangle dan descending triangle, ini adalah satu uh, Pola grafik yang kita boleh identifikasi dengan senang dan juga kita boleh uh, dapat satu confidence yang uh, yang baik untuk identifikasi bullish breakoutnya dan untuk triangle yang jatuh ini adalah satu uh, juga adalah satu uh, pola grafik yang senang untuk identifikasi satu bearish breakout. Baik, okay sekarang kita melihat head and shoulders dan head and shoulders terbalik. Ya, dalam uh, uh, head and shoulders apabila harganya naik dengan kuat, ya ini adalah satu trend yang naik dengan kuat. Dia naik dan apa setelah itu harganya akan uh, turun sedikit, ya apabila dia turun dan dia uh, naik sekali lagi dan dia uh, naik di atas uh, left shoulder di sini, ini dia buat satu head, ya. Dan apabila dia turun, harganya turun, dia, harganya mesti uh, respect overlap support di sini, ya. Ini adalah neckline atau overlap support yang signifikan, ya. Jika harganya turun dan dia tidak dapat uh, dan dia, dia tidak harganya tidak bereaksi dari neckline di sini atau overlap uh, atau pullback support dari sini dan harganya jatuh di bawah neckline, ini bukan satu uh, pola grafik head and shoulder, ya. Ini adalah satu informasi yang penting. Ya yeah, neckline ini uh, harga instrumen mesti bereaksi dari uh, neckline di sini dan dia mesti bangkit uh, dari level di sini ya. Yeah. Tetapi jika uh, harga instrumen dia jatuh di bawah neckline uh, in, uh, grafik ini atau pola uh, pola grafik ini tidak kita tidak boleh identifikasi pola grafik ini sebagai uh, head and shoulders ya. Yeah. Ini adalah satu informasi yang penting. Baik, dan uh, apabila uh, harga dia berjaksi dari neckline dan dia naik uh, level ini, uh, tidak boleh naik di atas uh, head, ya? Yeah? Tidak boleh naik atas di level head. Uh, mungkin dia boleh naik sedikit di atas uh, left shoulder level di left shoulder, tetapi apabila uh, harga dia naik dari neckline dia tidak boleh uh, naik uh, di atas head level di head, ya? Yeah? Ini adalah satu, juga adalah satu lagi informasi yang penting. Dan apabila dia turun dari sini, kita boleh identifikasi pola grafik ini sebagai Head and Shoulders dan mungkin kita boleh uh, dapat satu uh, potensi untuk bearish breakout ya. Dan apabila uh, harganya jatuh di bawah trendline di sini, mungkin kita akan dapat satu trend jatuh yang uh, yang kuat sekali. Baik untuk invest. Uh, Head uh, and Shoulders pola grafik Head and Shoulders kita menggunakan pola grafik Head and Shoulders untuk identifikasi satu pembalikan bearish ya ini adalah satu uh, contoh atau pola grafik yang kita boleh menggunakan untuk identifikasi uh, potensi untuk uh, pembalikan bearish baik untuk Head uh, uh, and Shoulders terbalik ini adalah satu pola grafik yang kita boleh uh, identifikasi satu potensi untuk pembalikan Uh, bullish, ya. Yeah. Seperti Head and Shoulders, apabila harganya jatuh dengan kuat, dia bereaksi dari sini, dia membuat satu first shoulder, ya, atau left shoulder. Dan apabila dia naik, dan dia akan uh, uh, naik sampai neckline, dan setelah itu dia turun. Apabila dia turun, ini adalah satu head, ya, atau head terbalik, level head terbalik, dan dia naik. Harganya ya, ini harganya mesti respect uh, neckline di sini ya. Jika harga naik di atas neckline di sini, ini tidak adalah satu uh, pola grafik head and shoulders terbalik ya. Harganya mesti bereaksi dari neckline dan turun dan uh, second shoulder atau right shoulder harganya mungkin boleh uh, jatuh di bawah first shoulder atau left shoulder, tetapi Uh, harganya tidak boleh jatuh di bawah head uh, dia, ya? level di head, level head, harganya tidak boleh jatuh di bawah level head. Tetapi apabila dia bereaksi dari sini dan dia akan naik di balik uh, kembali ke neckline, ini boleh kita boleh identifikasi pola grafik ini seperti satu uh, pembalikan bullish yang uh, uh, yang baik, ya. Okay, so uh, untuk untuk pola uh, grafik head and shoulders, yeah, left shoulder uh, harga apabila dia bereaksi dari left shoulder dan dia turun, dia akan uh, bereaksi dari neckline. Ya, yeah, apabila dia harga dia bereaksi dari sini kita mesti uh, mengingat ini adalah satu level neckline yang uh, penting dan apabila harganya bereaksi dan turun. Harganya mesti uh, bangkit dari necklinenya. Jika harganya tidak bangkit dari neckline di sini ini bukan uh, ini tidak adalah satu pola grafik head and shoulder. Tetapi apabila dia harganya <coughs> membuat uh, right shoulder dan dia turun, ya ini ini kita boleh uh, identifikasi grafik ini atau pola grafik ini untuk identifikasi satu potensi untuk bearish breakout. Okey, dan untuk uh, head and shoulders terbalik, uh, harganya mesti respect neckline di sini. Dia mesti bereaksi bereaksi dari neckline uh, setelah membuat first shoulder, dan setelah itu dia uh, jatuh lagi. Head headnya mesti uh, adalah di bawah first shoulder, dan apabila uh, harganya naik dan dia bangkit dari dari rendah di sini, swing rendah di sini. Harganya mesti bereaksi dari neckline. Ya? Apabila harganya bereaksi dari neckline, dia membuat satu second shoulder dan uh, dia bereaksi atau membuat satu swing rendah di sini. Dan apabila dia naik uh, kembali ke neckline, ini kita boleh identifikasi pola grafik ini untuk uh, kita boleh menggunakan pola grafik ini untuk identifikasi satu potensi untuk bullish breakout. Okey. baik. Okey, sekarang kita akan uh, melihat bagaimana kita boleh menggunakan data fundamental sebagai katalis. Sebelum itu, kita mesti uh, melihat uh, data mana yang penting. Okey, dalam uh, uh, market sekarang, okey, market environment sekarang. Data inflasi adalah satu data yang penting sekali. Juga data pekerjaan seperti NFPs (Non Farm Payrolls) dan juga claim pengangguran. Claim pengangguran adalah unemployment claims di Amerika. Juga kita mesti melihat tindakan kebijakan bank Central, Ya. Adakah bank sentral uh, Federal Reserve atau ECB uh, bank sentral itu ya menaikkan atau menurunkan suku bunga? Atau adalah satu intervensi yang uh, mereka membuat. Ya, uh, pada tahun 2022, bank bank sentral Jepun mereka uh, uh, menggunakan satu operation intervensi untuk mengurangkan atau untuk menaikkan harga Japanese yen. Karena harga Japanese yen dia sudah jatuh uh, dengan dengan kuat sekali apabila harga Japanese jatuh, mata wang seperti uh, dolar Yen akan naik dengan kuat. Sebab itu pada tahun uh, 2022 di bulan Oktober, harga dolar Yen dia naik sampai uh, 152. Sebab itu uh, Bank Sentral Jepang, Jepang dia dia uh, dia uh, Menggunakan satu operation intervensi untuk uh, untuk menaikkan harga Japanisian, ya. Bank sentral uh, Jepang adalah satu bank yang ada banyak uh, foreign reserves. ya foreign reserves seperti US Treasuries dan US dollar. ya. dia dia menjual uh, US dollar dan US Treasuries dan dia uh, menggunakan uh, wang dari dari penjualan itu untuk membeli Japanese yen di uh, dalam uh, market currency dalam market mata wang ya. Sebab itu uh, harga dolar yen dia jatuh dengan kuat ya. Ini adalah satu berita yang yang kita mesti uh, mengikuti ya apabila bank sentral mereka menaik atau menurunkan suku bunga atau mereka uh, mereka uh, memulai satu operasi untuk intervensi, Ya. Ini adalah semua uh, berita yang kita mesti mengikuti kerana dia boleh uh, uh, berfungsi sebagai satu katalis bearish atau katalis bullish yang kuat sekali untuk swing untuk trend, untuk untuk swing trading strategi uh, untuk uh, strategi swing trading. Maafkan saya. Uh, kita mesti mengikuti semua berita yang penting dari uh, bank sentral kerana apabila bank sentral yang besar seperti Federal Reserve, uh, Bank Sentral Jepang, BOJ, Bank of Japan dan juga ECB, Bank Sentral Eropah, yeah, ya apabila dia um, bank sentral seperti ini dia menaikkan dan menurunkan suku bunganya atau dia memulai satu uh, operasi untuk intervensi. Uh, semua uh, Uh, berita ini akan berfungsi sebagai satu katalis uh, bearish atau katalis bullish yang kuat sekali dan kita boleh uh, menggunakannya untuk uh, identifikasi swing trading strategi yang baik. Okey, baik ini adalah kalender ekonomi ya kalender saya menggunakan kalender ekonomi dari Forex Factory. Forex Factory adalah satu uh, Uh, website yang baik sekali untuk identifikasi uh, data ekonomi yang penting dan juga uh, kalendarnya juga menunjukkan baga bagaimana kita boleh uh, memahamkan uh, datanya dan bagaimana kita boleh menggunakan datanya untuk identifikasi bullish atau bearish catalyst uh, uh, untuk identifikasi catalyst yang bullish yang bearish untuk strategi kita ya. Baik, ini adalah satu contoh uh, dari kalanda uh, dari Forex Factory kita ini kalanda ini menunjukkan data inflasi dan data pekerjaannya seperti NFP dan claim pengangguran claim pengangguran adalah unemployment claims data inflasi adalah CPI data core CPI data atau headline CPI data dan juga PPI data dan uh, non farm payroll dalam dalam uh, Uh, For factory dia menunjukkannya sebagai seperti ini di sini non farm employment change ya yeah? non farm payrolls atau non farm employment change ini juga adalah satu uh, data yang penting dan dia di setiap bulan uh, data non farm payroll data unemployment rate average uh, hourly earnings dan juga ADP non farm payroll dan jobs jobs job openings ini semua data yang di di release uh, setiap bulan. Tetapi uh, data untuk klaim pengangguran atau data uh, unemployment claims, data ini di di release setiap minggu. Sebab itu kita boleh menggunakan uh, data ini untuk uh, to uh, identifikasi swing trading strategy uh, setiap minggu, ya. Yeah? Ini adalah satu Uh, data yang kita boleh menggunakan setiap minggu. dan Jika kita menggunakan fundamental uh, analysis untuk untuk uh, strategi kita, ya. Tetapi jika tidak kita tidak menggunakan uh, data fundamental dan kita uh, menggunakan technical analysis saja, ya uh, tak ada problem, ya. Okay, baik. Okey, dalam uh, kalender ini kita bisa melihat apabila uh, datanya lebih lebih tinggi dari perkiraan datanya uh, selalunya uh, tukar menjadi uh, warna uh, warna hijau apabila data itu uh, tukar menjadi warna hijau uh, biasanya dia akan uh, data ini akan berfungsi sebagai satu bullish catalyst untuk mata wang itu ya untuk Data point ini mata wang yang akan uh, bereaksi dari data ini adalah US Dollar, ya. Jika kita melihat unemployment rate untuk uh, Eropah, uh, ini akan menunjukkan uh, kalanda akan menunjukkan uh, uh, mata wang Euro, ya EUR. Dia dia akan menunjukkan mata wang Euro EUR. Baik, okay. Uh, untuk non farm payrolls ya apabila datanya uh, di release dan dia tukar menjadi hijau datanya uh, biasanya akan berfungsi sebagai satu bullish catalyst uh, untuk US dollar sebab itu mata wang seperti dollar yen dollar franc akan naik dan uh, mata wang seperti euro pound aussie dan kiwi akan turun sebab itu kita boleh uh, kita boleh uh, membuat technical analysis kita dan kita boleh menggunakan data ini untuk uh, membuka satu uh, short trading position atau long trading position dan juga uh, kita boleh menggunakan data ini untuk uh, untuk position yang sudah dibuka ya apabila jika kita sudah membuka satu swing trading position untuk uh, bullish untuk uh, posisi bullish dan apabila kita melihat data ini berfungsi sebagai satu uh, katalis yang bullish kita boleh uh, memegang posisi itu dan kita boleh uh, dapat uh, uh, dapat satu profit yang lebih tinggi ya yeah. tetapi jika kita sudah ada satu posisi uh, untuk US dollar yang long swing long tetapi data ini dia berfungsi sebagai satu uh, katalis yang bearish mungkin kita mesti menutup uh, posisi kita ya kerana data seperti ini boleh uh, boleh uh, memberi uh, atau boleh berfungsi sebagai satu pembalikan uh, yang kuat sekali ya sebab itu kita mesti melihat uh, data yang akan uh, berfungsi uh, seperti, sebagai Uh, katalis yang baik untuk posisi kita jika uh, posisi kita long atau short. Ya, kita, uh, data ini mesti berfungsi dalam uh, direction yang sama. Ya. Jika uh, kita long dan uh, posisi kita long dan data ini akan berfungsi sebagai satu bearish catalyst, kita mesti berfikir dan uh, kita mungkin mesti uh, kita mungkin uh, mesti identifikasi satu level untuk menutupkan posisi ini ya kerana pembalikannya boleh uh, boleh boleh jadi satu pembalik yang kuat sekali dan mungkin kita boleh uh, harga kita uh, posisi kita boleh uh, dari profit jatuh sampai break even atau uh, boleh sampai jatuh sampai uh, dalam uh, posisi loss ya okey uh, ini adalah non farm payrolls so, apabila non farm payroll dia Uh, datanya lebih tinggi dari perkiraan, ini akan uh, tukar menjadi uh, hijau. Tetapi jika uh, datanya dia lebih kurang dari perkiraan, datanya akan menjadi uh, tukar menjadi merah, ya. Sebab itu data ini boleh berfungsi sebagai satu katalis bearish yang kuat. Okay, ini adalah bagaimana kita boleh uh, menggunakan non farm payroll juga untuk ADP non farm employment change. Kita bisa melihat pada hari 4 Oktober perkiraannya di uh, 154 ribu ya yeah. uh, tetapi uh, datanya yang uh, yang di release menunjukkan uh, 889 ribu uh, job gains ya yeah. sebab itu uh, datanya lebih rendah dari perkiraan sebab itu uh, data ini dia tukar menjadi merah. So, untuk pada hari ini, uh, jika kita menggunakan satu swing trading position untuk satu atau dua hari, ya kita boleh uh, menggunakan data ini untuk membuka satu uh, short posisi dan uh, kerana dan apabila kita bisa melihat ini adalah uh, pada hari uh, pada hari Isnin, Ah uh, Jumat, maafkan pada hari Jumat. Apabila hari data ini menunjukkan satu uh, katalis yang bullish, kita mesti uh, berfikir, okay, uh, posisi short saya mungkin akan uh, mungkin akan uh, uh, terbalik, ya, akan akan uh, uh, akan menunjukkan satu pembalikan yang kuat sekali dan saya mesti. Uh, uh, Adjust stop loss level saya atau saya akan uh, menutup posisi saya jika saya dalam satu posisi yang profit. Okey. Dan untuk PPI juga sekarang uh, pada tahun 2022 apabila dan juga pada tahun ini apabila data CPI, Core CPI atau C, uh, CPI utama atau PPI apabila datanya lebih tinggi dari uh, uh, dari perkiraan dia datanya akan bertukar menjadi warna hijau dan biasanya dia akan berfungsi sebagai satu uh, uh, data uh, bu, uh, katalis yang bullish ya dan apabila harganya uh, tu, uh, datanya uh, di-release dan dia lebih kurang dari lebih rendah dari uh, perkiraan dia akan tukar menjadi merah dan dia akan biasanya akan berfungsi sebagai satu uh, katalis uh, bearish. Okey, sekarang kita akan uh, melihat uh, contoh swing trading kita akan menggunakan carta uh, dollar index, instrument dollar index dan juga kita akan melihat instrument uh, S&P 500 juga ya. Okey, untuk uh, contoh ini saya menggunakan uh, instrument DXY dan saya menggunakan carta harian ya. Dalam uh, Contoh ini saya menggunakan dua indikator. Saya menggunakan icibuku cloud dan saya hmm. maafkan saya dan saya menggunakan uh, stochastic juga ya. <coughs> Baik untuk uh, uh, icibuku cloud saya menggunakan parameter default ya untuk icibuku cloud. Saya tidak tukar uh, parameter untuk uh, icibuku cloud tetapi untuk stochastic untuk stokastik, uh, saya lebih suka menggunakan parameter 20, 3 dan 3 untuk uh, untuk percentage K dan percentage D uh, smoothing parameter dan juga parameter moving average. Ya. Uh, saya saya repeat satu lagi. Untuk uh, Ichimoku Cloud, saya menggunakan parameter default. Tetapi untuk uh, stokastik, indikator stokastik, saya menggunakan... Uh, 20, 3 dan 3 ya untuk moving average dan smoothing parameter juga ya. Ini adalah parameter yang saya lebih suka menggunakan. Okey, dalam uh, contoh ini kita bisa melihat uh, pola grafik juga uh, pola grafik 1 2 uh, 2 atau 3 pola grafik ya. Ini adalah satu pola grafik yang menunjukkan sideways trading ya kita bisa melihat harganya uh, tidak turun di bawah level di sini, di lower trend line dan tidak uh, Uh, level horizontal dan tidak naik di atas level horizontal di sini dan juga uh, pada bulan uh, Juni, ini adalah untuk tahun 2022 kita bisa melihat harganya dia ya, turun, ini adalah satu uh, uh, bagaimana, uh, satu pola grafik yang menunjukkan pola grafik uh, pendant, ya. ini adalah satu pola grafik pendant atau wedge maafkan saya, ini adalah satu Walaupun grafik wedge, kita bisa melihat wedge uh, harganya uh, jatuh dan juga uh, wedge dia jatuh. Ini menunjukkan satu wedge yang jatuh dan market structure juga jatuh, ya. Dan apabila harga instrumen Dollar Index dia naik di atas uh, wedge di sini, ini uh, menunjukkan satu potensi untuk bullish breakout uh, yang signifikan, ya. Sebab itu kita boleh uh, membuka satu long Uh, posisi untuk swing trading untuk ini. Dan juga kita bisa melihat uh, stochastic menunjukkan satu posisi uh, atau uh, untuk oversold position ya, satu posisi untuk oversold. Apabila stochastic dia naik di bawah uh, biasanya di bawah 20, tetapi jangan menggunakan 20, saya suka menggunakan eh uh, eh uh, biasanya 10 mungkin atau uh, atau sometimes uh, mungkin juga boleh menggunakan tujuh level di 7 atau lima ya. Jangan menggunakan uh, level di dua puluh saja kerana kita boleh dapat satu uh, sinyal yang palsu ya. Apabila kita saja menggunakan uh, stokastik di bawah dua puluh mungkin dia boleh uh, dia boleh memberi satu sinyal palsu. Tetapi apabila kita bisa melihat stochastic dia jatuh sampai 10 di bawah 10 atau 7 ya ini akan uh, identik, memberi satu uh, sinyal yang uh, yang ada potensi yang tinggi untuk untuk uh, pembalikan bullish dan juga kita boleh menggunakan ichimoku cloud ya apabila uh, cloud dia warna uh, hijau ichimoku cloud ya uh, warnanya hijau dia menunjukkan satu bullish trend yang kuat ya atau satu trend bullish yang kuat dan apabila Ichimoku cloud dia tukar menjadi merah ya dan harganya harga instrumen uh, trading di bawah cloud ini menunjukkan satu trend bearish yang kuat okey saya uh, saya repeat satu kali uh, satu kali lagi untuk Ichimoku cloud ya ichiboku cloud uh, kita boleh menggunakannya untuk identifikasi Uh, trend bullish atau trend uh, bearish yang kuat sekali. Apabila harga instrumen dia trading di atas ichiboku cloud dan ichiboku cloud warna uh, dia tukar dia warnanya hijau ini adalah satu trend bullish yang kuat. Dan apabila apabila uh, atau ketika uh, harga instrumen dia trading di bawah ichiboku cloud dan ichiboku cloud warnanya merah ini menunjukkan satu trend bearish yang kuat sekali. Okey baik. Dalam contoh ini, ya kita bisa melihat apabila eh uh, uh, stokastik dia naik, ada turun di bawah 10 atau eh uh, 7 ya. Dan kita bisa melihat harganya juga kita identifikasi satu pola grafik uh, uh, wedge ya pola grafik wedge yang jatuh dan juga uh, buku cloud dalam uh, bearish uh, trend bearish akan memberi akan berfungsi sebagai satu support zone yang kuat ya kita di sini kita menggunakan tiga uh, kita menggunakan dua indikator dan kita menggunakan satu uh, pola grafik untuk identifikasi bullish pembalikan yang uh, yang ada potensi yang tinggi Okay, so baik. So apabila kita bisa melihat harganya uh, turun seperti ini dan kita bisa kita bisa uh, uh, kita boleh identifikasi uh, market struktur ini sebagai satu uh, wedge yang jatuh atau falling wedge dan kita menggunakan uh, Ichimoku Cloud untuk identifikasi uh, satu support zone yang kuat dan juga kita menggunakan stochastic untuk identifikasi satu pembalikan bullish yang ada potensi yang tinggi ya sebab itu kita boleh uh, uh, membuka satu uh, swing uh, swing long position apabila harganya uh, naik di atas uh, falling wedge ya apabila uh, harga dollar index dia breakout dari falling wedge di sini ya kita juga menggunakan uh, pola grafik ya apabila harganya mem uh, breakout dari dari uh, Falling wedge di sini, kita bisa melihat harganya juga trending di atas Ichimoku Cloud dan juga kita bisa melihat stochastic juga dia jatuh uh, di bawah 10 sampai uh, mungkin 7 atau 5 dan setelah itu dia bereaksi dari level di sini dan dia naik. Apabila stochastic naik, kita bisa melihat harga uh, breakout dari uh, bearish uh, wedge dan juga harganya trading di atas Buku cloud ini menunjukkan satu potensi yang tinggi untuk swing long position ya kita bisa melihat di sini harga dollar index dia naik dari uh, 102 sampai uh, 10570 ini adalah uh, uh, dalam pip ini adalah satu profit mungkin 3 uh, 350 atau sampai 370 uh, ya kita dapat kita bisa dapat uh, uh, menangkap uh, profit uh, dari 35 uh, 350 sampai 370 pips ya kita bisa kita boleh menangkap uh, profit uh, besar sebesar sebesar ini ya dan juga uh, di sini uh, pada bulan Julai ya apabila harganya kita bisa melihat harganya uh, membuat satu uh, pola grafik seperti descending triangle ya kita bisa melihat harganya di sini adalah seperti uh, pola grafiknya sebagai seperti uh, descending triangle dan kerana Uh, harganya trading di atas uh, Ichimoku Cloud bullish Ichimoku Cloud apabila harganya naik di atas atau breakout di atas descending line di sini atau triangle ini ini menunjukkan satu uh, potensi untuk satu potensi yang tinggi untuk long swing trading juga ya satu long uh, untuk posisi untuk long swing trading ya kita di sini kita menggunakan uh, uh, descending triangle, pola grafik descending triangle dan kita menggunakan uh, Ichimoku Cloud untuk identifikasi uh, satu bullish trend atau satu pembalikan bullish ya apabila harganya, harga dollar index dia naik atau breakout dari descending trend line di sini ini juga menunjukkan satu uh, potensi yang tinggi untuk long swing posisi ya di sini harganya uh, saya fikir dari 103 uh, naik sampai 107.50 ya ini juga adalah uh, kita boleh menangkap uh, uh profit uh, sebesar uh, 300 sampai uh, 400 uh, pips ya dan di sini kita juga ada adalah satu lagi uh, uh, falling wedge ya pola grafik falling wedge dan di sini di juga harganya uh, dia mendapat Uh, satu zone support di Ichibuku Cloud, zone support yang kuat di Ichibuku Cloud. Juga kita bisa melihat stochastic menunjukkan satu oversold position, ya. Satu kali lagi, uh, stochastic menunjukkan oversold position. Harganya turun, tidak turun di bawah Ichibuku Cloud. Harganya dapat mencari satu uh, support yang kuat di Ichibuku Cloud. Dan apabila harganya breakout dari uh, falling wedge, ya, uh, kita boleh. Uh, ini menunjukkan satu potensi untuk long swing posisi yang yang tinggi sekali ya. Uh, di sini kita menggunakan tiga kita menggunakan dua indikator dan kita menggunakan uh, pola grafik falling wedge satu kali ya. Arganya dapat mencari support dalam cloud. Uh, juga indikator stochastic menunjukkan oversold posisi oh. Uh, oversold posisi dan apabila harga dolar index dia naik atau breakout dari falling wedge di sini kita boleh ini menunjukkan satu potensi untuk long swing trading posisi yang kuat sekali baik untuk di sini ya apabila harga dolar index dia turun di bawah uh, bullish ichiboku cloud ini menunjukkan satu potensi untuk pembalikan bearish yang kuat ya apabila kita bisa melihatnya Uh, setiap kali uh, harga dalam indeks dia turun sampai Ichimoku Cloud, dia bangkit dari level di sini dan dia naik dengan kuat. Ya? Dia bereaksi dan bangkit dengan kuat. Tetapi dalam situasi ini, kita bisa melihat kata harian dia turun di bawah bearish, bullish Ichimoku Cloud apabila harga instrument turun di bawah Ichimoku, uh, bullish Ichimoku Cloud. Ini biasanya menunjukkan satu potensi untuk bearish uh, Uh, pembalikan yang kuat sekali. Sebab itu uh, kita kita mesti uh, tukar strategi kita dan kita mesti uh, bisa melihat uh, swing low uh, posisi ya. Kita mesti mencari swing low strategi di sini dan dalam di sini kita bisa melihat uh, ada rising wedge ya. Ini adalah satu falling wedge yang kuat yang uh, dalam uh, satu uh, price action market struktur ya market struktur yang besar menunjukkan satu falling wedge tetapi jika kita melihat zoom in sedikit kita bisa melihat kita dapat boleh mencari satu dua dan tiga uh, uh, rising wedge ya dalam rising wedge ini apabila harganya turun di bawah rising wedge uh, kita boleh uh, dia menunjukkan satu potensi untuk swing low uh, breakout atau swing low trading ya dan apabila kita uh, melihat uh, market struktur dalam uh, tahun 2023 juga kita bisa melihat falling wedge, rising wedge, falling wedge ini adalah satu uh, sideways trending, falling wedge, rising wedge dan descending channel juga ya kita menggunakan uh, stochastic apabila dia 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 bereaksi dari dari bawah dan dia naik juga kita bisa melihat harganya uh, naik di atas falling wedge ya ini juga menunjukkan satu kali uh, satu potensi untuk long swing trading dan juga di sini kita bisa melihat atau oh juga di sini ya juga di sini kita bisa melihat stokastik menunjukkan overbought posisi ya dan tetapi apabila uh, harganya turun di bawah uh, rising wedge dan juga di sini ini adalah horizontal wedge apabila dia uh, turun di bawah level level ini atau menunjukkan satu breakout kita bisa uh, membuka satu swing low short swing low posisi ya kerana kita bisa melihat stochastic juga menunjukkan uh, over overbought posisi dan juga di sini uh, apabila stochastic menunjukkan uh, oversold posisi ya dia turun di bawah 10 uh, turun sampai 7 bukit atau bukit uh, 5 kita bisa melihat di sini dan di sini harganya bangkit dengan kuat ya apabila dia bangkit dengan kuat dan dia juga uh, naik di atas bearish ichiboku cloud ya ini juga menunjukkan satu uh, uh, potensi untuk swing uh, swing posisi uh, untuk pembalikan bullish ya ini adalah uh, bagaimana kita boleh menggunakan. Ini adalah satu contoh untuk uh, Dollar Index. Uh, apabila kita menggunakan kata harian, bagaimana kita boleh menuju, uh, menggunakan Ichimoku Cloud dan stokastik dan juga uh, untuk identifikasi pola grafik, ya seperti uh, Falling Wedge, Rising Wedge, untuk identifikasi uh, potensi uh, swing low. Dan swing tinggi yang uh, yang baik ya. Yeah. Nee okay, sekarang kita melihat kata uh, instru kita melihat instrumen S&P 500 dan kita menggunakan kata harian juga. Tetapi dalam uh, contoh ini kita juga menggunakan VIX ya yeah. VIX adalah Volatility Index ya. Yeah. Uh, dan apabila VIX biasanya apabila VIX naik di atas 30 level 30. Uh, biasanya ini menunjukkan satu potensi untuk pembalikan uh, bullish untuk untuk S&P 500 ya. Juga kita menggunakan stochastic di sini. Ya. Apabila uh, dalam uh, strategi ini, kita menggunakan carta uh, harian, juga kita menggunakan uh, Bollinger band ya. Kita kita menggunakan dua indikator. Kita menggunakan Bollinger band dan stochastic dan kita menggunakan satu lagi indikator. Uh, itu adalah Volatility Index ya dalam uh, strategi ini apabila harga uh, apabila VIX naik di atas 30, ya biasanya dia akan menunjukkan satu potensi pembalikan bullish dan juga kita mesti melihat di mana stokastik uh, jatuh uh, juga stokastik dia menunjukkan satu oversold posisi dan juga kita bisa melihat harga uh, uh S&P 500 this yes, uh, they're trading the lower bound uh Bollinger band yeah they're trading the lower bound uh, dari Bollinger band ada tiga kita menggunakan tiga uh indikator ini untuk identifikasi satu potensi untuk uh swing low uh, uh swing low reversal atau pembalikan bullish juga di sini ya kita bisa melihat uh ini adalah, uh, okey strategi ini mungkin tidak akan uh, uh, menunjukkan uh, potensi yang tinggi setiap kali, ya. Tetapi uh, biasanya dia akan menunjukkan satu potensi yang tinggi. Di sini kita bisa melihat uh, VIX dia naik di atas 30, tetapi kita tidak melihat satu uh, uh, pembalikan bullish yang kuat, ya. Kita bisa melihat stokastik juga menunjukkan oversold posisi, uh, VIX naik di atas, tetapi RSI di atas 30, tetapi kita tidak melihat satu pembalikan bullish yang kuat, ya. Uh, tetapi kita bisa melihat untuk uh, situasi yang lain, dia dia identifikasi apabila kita menggunakan indikator ini seba, uh, seperti ini, ya. Yeah dia memberi kita atau dia menunjukkan satu potensi yang uh, tinggi untuk uh, pembalikan bullish. Ya, di sini kita bisa melihat stochastic dia naik di bawah uh, dia menunjukkan satu posisi oversold. VIX juga naik di atas 30. Dan juga kita bisa melihat harga S&P 500 dia turun sampai lower bound Bollinger Band dan setelah itu dia uh, dia uh, Uh, berreaksi dari level di sini dan dia naik, ya. Dan juga di bulan uh, Oktober dan uh, bulan November, ya, VIX uh, VIX uh, naik sampai uh, 30 atau naik di atas 30 uh, Stochastic juga menunjukkan oversold posisi dan uh, harga S&P 500 dia berreaksi dari lower bound uh, Bollinger Band dan dia naik, ya. Ini adalah juga adalah satu strategi yang baik untuk trading uh, S&P 500. Baik, ini adalah untuk uh, tahun 2023. Uh, Okey, di sini kita bisa melihat uh, di di uh, di bulan Disember tahun lalu, uh, stochastic menunjukkan uh, posisi oversold, tetapi VIX dia trading di Uh, level 20 tetapi kita bisa melihat ini juga ada menunjukkan satu uh, pembalikan uh, bullish yang kuat ya di sini kita bisa melihat stokastik menunjukkan posisi oversold uh, harga S&P 500 dia turun sampai lower bound Bollinger setelah itu dia naik dengan kuat ya dan juga di sini pada bulan Maret ya kita bisa melihat Bix naik dengan kuat, dia naik sampai 30. Juga kita bisa melihat uh, stokastik menunjukkan posisi oversold dan harga S&P 500 dia turun sampai lower bound Bollinger. Ya, yeah. apabila dia uh, semua indikator ini dia dia, uh, dia line up dengan baik, kita bisa melihat ini uh, menunjukkan satu potensi yang tinggi untuk swing uh, swing swing bullish swing yang baik, ya. Yeah. Ya, nah, dan juga untuk uh, pada bulan Mei juga. Okey, untuk, untuk bulan Mei dan bulan uh, Agustus ya, kita bisa melihat stok, uh, VIX tidak naik sampai 30, tetapi kita boleh menggunakan stokastik dan kita boleh menggunakan uh, lower bound Bollinger Band untuk identifikasi satu potensi yang tinggi untuk uh, identifikasi satu pembalikan bullish yang kuat ya. Jadi so ini adalah satu uh, strategi yang saya uh, suka menggunakan untuk uh, S&P 500 juga kita uh, uh, untuk karta harian ya. dan juga kita bisa boleh menggunakan strategi ini, ini untuk Nasdaq dan juga Dow Jones ya. Okey, kita akan berakhir dengan uh, recap contoh-contoh uh, uh, swing trading ya. Untuk untuk uh, ini uh, untuk dalam contoh ini saya menggunakan stokastik Ichimoku Cloud dan juga saya menggunakan uh, saya identifikasi uh, pola grafik seperti uh, sideways trading, uh, falling wedge, descending triangle, breakout descending triangle, falling wedge dan juga dalam falling wedge besar ini juga kita uh, identifikasi rising wedge untuk identifikasi swing uh, potensi untuk swing uh, swing low, eh swing tinggi ya, pembalikan bearish untuk identifikasi pembalikan bearish. Dan untuk S&P 500, untuk strategi tra, untuk trading S&P 500, saya menggunakan VIX, stochastic dan Bollinger band untuk identifikasi satu potensi yang tinggi untuk uh, mencari uh, pembalikan bullish yang kuat ya. Okey eh okay, saya akan ah uh, okay kita telah sampai pada akhir webinar ini baik right, okay saya akan uh, kita akan berakhir dengan penafian uh, yang terakhir ya jangan uh, juga harapkan peningkatan risiko trading forex dan CFD membawa risiko tingkat tinggi terhadap modal anda dan sebaiknya anda hanya trading dengan wang yang anda mampu untuk kehilangannya okay saya juga akan uh, Meluncur, uh, meluncurkan satu poll, ya, tolong beri rating anda untuk webinar ini juga, ya. Baik, terima kasih semuanya, uh, dan kita jumpa uh, minggu depan untuk sesi analisis. Uh, sesi karta uh, sasi, uh, analisis karta ya. Terima kasih dan jumpa minggu depan.